Сахара информационной береги Хагасангар часто отгартун корегоч студия га Евгений Тойтана пилелибин магнекл гастек сюрин сонунтан. Пилевун на социальной хайды министерстве тигер документу толору тюрдом брыгэннан улаппы, чудьбе брыгэннан тюргетявит. Джокуске корот бахалгдан талалыбы Евгений Григорьев эпетта доуна хагар кирер сиэре тома ытылынна. Кинкора кайгез болбут болчут бородлах, иттар бахыларын тахаларын сыналыр быстап кәтерлеріне. Горды берджігістегар худоғынюк артыс, музыкант Сергей Бугаев Африка ылджеттата. Маржыр Копа атынан бастықан дүрдағы айдар пианистар конкурстаргар араз дойдуттан отут бір кейі күттіға сақахериттен уан. Илдархан Асенникова обжатай дағы судналары рүмөннер онына оңырын тахарар соботту тутын белесте, муннях түмігінен республика бағылыға бара бытылыстыбаға, үлерне қамнаға олықтымыт болжоқтан қалбаққа кемегер ұтарға сөпті қадырдары белемнерге, суда верфілі хеттергер тұбығаста ұслобиян олықтурға олы бетер офса дженен социальная биегінен қатчы ерға сорудақтата. Жатайдағы уалын тұтары ременнер серген үрдік технологиялақ верфері бол баққа үліхеттер үлелілдергер олар-олар-олар сөп түбіхер комплекс болуқтағы денейді. Білігін жатайға ибет тонға тұрын сөпті ақсы байылар түхен тұралылар, корпусына производства болуғар темір конструкциялары тұталылар, бетон әркені оңырдылар. Оның тәңгі бағары ұтары профилистері сығыралылар, ұны тарғаттар ететер, онында көк төлен сетімін тардылар. Маның тәңгі саңа тәрілтеға аны түйет сылынан 606-10 түйет үлігейтерденер біліңгіте бастығы сүйірбебес кейі номно жатайдағы техникумға судынаны тұтатшы ден идене бағылыр. Джокускай онын ерінгіре репортерін үрімінділері тенсеттірен Сапаска Минедегі көтер балаханы білімнелдер. Бұрабытылыстыва президентелі Андрей Тарасенко транспорт онына сол ис қағайсуат министерсіветігер авиакомпанияларға табығыста графика олықтурға сорудақтата. Итінесерге қачыстваны бербергелер лабораторияттан сөмелекке дере уматығы ғыраттан тексерелерінен тұстабы пұруғы бұхарарға әтті Муньяққа аэропорты севера компания генеральный директора Вадим Волков етінер бітінен 2-тінші фюрбет өтсілгі дере 15 аэропорт комплексін өрмен өттілі. Ол егер сөмелек көтер балағатын және оту тұтоқтыра. Аның сасқары тақстар құтталыла қамбар өз участоктарғар қарарды үлетін ұталылар бүгінгі күн тұрғынан тұстақ өлені уапсая 14 гектарин әксена фонтаф арытын онда уарай участоктарғар түміктәтілер. Улыс жағалтатығар ехетінер біттерінен аны білігін молода участоктарғар үлі барар, оны тәңе үшвестек, онда қартшы қайта участоктарғар әме қарарды үлетін ұтықтыра. Бұл отутағызға еннәк бесерге қары тақстар құтталылағы ден тұстақ өлігеттер бұхар бұтыра. Сақайырын үләғі онына социальны хайдыға министерсі бәтігер документын толыру тюрдон бұрғынан ұлаппыт, онына сүйбә бұрғынан түргет әбет. Бұтығынан Россия экономикатығар пандемия жайытығар онына цифровизацияны түргет әтігін аммытты көрі ғостолғай Илдархан Айсен Николаев ехетінерді. Сыпыра технологиятын туханнаққа әлбәң біреме барамма түйіп қарчы әме кемченінер, оны тәңе Джон Ара сударыстыбына өңі түргеннік туханан олығы жағаға топсарды. Қатаратты қай республика қабағылыға бөйнене Сақайырын бары министерсі өте 4.0 сударыстыбына салайы ден бірайыққа кирері бұланынырын әппіте, ол түмігер сударыстыбына салайы меділі 4-дүттен саңардылды. Бүгінгі күн тұрғынан Сақайыргер коронавирус ұтары бұғы бастығы компанияның 19 тұғынша 97 кейгілді. 12 сәмей номно 12 тұғынша 316 кейгі қау қолладылар. Ол егер 6-10 састарыттан аға жонға берелілер бұғыны қолбан 15 тұғыншаттан тақса күр жағасылды. Бүгін Сақайыргер коронавирус ұтары әбі 30 тұғынша 600 доза вакцинаны ағалылар. 10-тан республикатағы суғал штаб кейтінер біттерінен аспыт сұққаға әбі сүйірбе 5 кейгі ғытылында. 15 кейгі жоқ Чыға мирнеге 15-ті, аммаға Нюрингрига, Нюрбаға, Лөйхімеға, Таттыға, онына ұғыс алданға бірді кейі қорона жаңар қаптырда. Джокускай корот бағылығынан талылыбыт Евгений Григорьев бүгін әппеттәғы доғынығы ғыр кейірер сері тома кейін корот Гагарин атынан культура кейінігер болла. Берейтері әңгі әпшестеннәз корот думатын депутаттыра бұра бұдылыстыва челеттері онна сурналыстар күтінілар. Саңа бағылық Евгений Григорьев бары күйіғын ұран республика кейін коротын сайдыдығыр үлелемден андағайда инаугурацияға кенеха Джокускай корот күлігін тұттырдылар онна үрін көміз бәрені кетерттілер. Вступая в должность главы городского округа город Якутск, клянусь своей честью и совестью соблюдать Конституцию Российской Федерации. Конституцию,
основной закон Республики Саха Якутия, законы Российской Федерации и Республики Саха Якутия, устав городского округа город Якутск, уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, защищать демократический конституционный строй, интересы населения города, добросовестно выполнять возложенные на меня обязанности главы округа. Бүгүн Сахайлигер обществолугор көктөк болуу күнү аманлык белекерчи 2-нчи унага сылак кулуктомута, ондон бүгүн Жокуускайга гражданский көкөлөхүнү сайынарар форум болла. Үтүсөн ала гражданинден бир эмеге талыс үмөрдөхүн сагаланна Екатерина Аммосова салгыр. Здравствуйте! Олох оргүр мүгер сылжырыттан Евгений Амбросиев күн ақсын өссе тәптен аяқ тұтуқ саната күйгірер. Эдер кейі волонтердар үлелерін сүрінүрінен бір сірге табалар бұд. Хантан әтей көрдігі кейлер да бұғы ғымбаққа көміні тіргер. Күлжағасқа ғымбаққа илия тақ болу, мақталақ үтес ол. Игаттан үсті төтті хаяпқа кейлер де күхін ұстада мұскелерге, масқайдарға, деяқымайдарға, білген боллағына, қар күрджерге көмін Общество логоттан туара турбакка көхнен болуу билген канан даганы тенийдем. Оны сыйпыра да тоогулуур. Күн бүгүн республикага 2-нчтан такса социальный кайсыкалаах коммерческий суоктар илтем. Ол эветер колбоктор, түмсүүлер, түөлбенен үлени көгөлөтчилер бар жон туга дээн түбүгүрөлөр. Ону бардын ресурсуна кийин үйүнөн тегинен берен сүбөлүр амалыр. Олоққа көхтөөк жон пандемия бүрүкөбит каражай сабардабыт кемигер ыгыракантон толубатылар. Бары бийге дээн бүтүн Россиядагы акцияны ийле хабанылан 4-9-тыгынчы кияка көмө терек болулар. Кимияка эм-том бордукта таспыттара волонтердар билигин быгылар кыржагастары балыгага диэри аргылыллар. Республика дүнен форум орухтахпыт волонтер медики ден, но федеральный эксперттер келеннер эмие улустарт бараларын ыңыран тох бухамсаганы улатынырар гына тирияры гына бут, тоалитер именно волонтер медик ким багар болон сөп, үлете брасты ботақ, студенты ботақ болланы ким багар кирен сөп, арас састақ кихе. Бүгүн муусустар икис жыгылата общество ологоттан туора турбат жоңо туһуланбыт күн. Иннегинан каз да терехин болла инники үлени турумнаатлар. Ону теңе үтүө саналаах кийиден биремиини аныырга сүймердээхин билдирилиннем. Үрдүк чиэске ким тиксерин жон серге бээте кууластаан быхарар. Неравнодушный гражданин Якутии один сайт пар, электронный сайт, ол сайка влагана, каз бирди кихи, бейтин гир, үтю санала гражданин ден санавит кейті на минирый дюнца, ки тухара заявкалар хумулухтара, он там влагана уже джокусы коракка, бо общественной премии уже тут тары булуга. Ойурдах куобах охтубат дилерини, бейбейни өйхен, бир санаалан сырттаққа, олох инин деки тетимнехтик устуагам. Оно ахан була сонна общества иккердігар сетим бөгіргөн сайды түштенер. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Чекускай. Олыс кырды хуттақ ғылға үйіттен сеттетігер дері састақ оғылыр ғыртылынер ұйын ақсын көрілер түлі бүрі қаттан ағылықтыра парламент қағыта сұруярынан дұйду президентін тұстақ жағыла бүгін әттен ұлыққа кейді. Беретен әттек қауыс қолын неағы састақ оғылыр ғыртылы бүрі аспытсылы ұлты егір ұлықтың мұта бұсығы тиінен олыруы алын кәмейттен кырды хуттақ жекерген үлген сәп болбыда. Бүтүмүгер түрүп бүттер регенге олоктомуд ого басуубетин аңарыгар теңне һәр түлү бири ылар болбуттара. Мантанинне басуубе жээ келген Казбидди Челенин духуотун тийинен олуруалын кәмейгер тирээ дибет буоллагана эригеннеги ого басуубетин сеттуун бес бырыхыныгар теңне һәр үмберилде. Өскөтүн бууп тийбетагына түлү бир сүз бырыхынга теңнехе. Республикага үйрекери бестибәле салганнар быйылгы татаны жыктан Жокуускайга ытыллара күйтүлдер. Бу жерчитине Национальный библиотекага үйрекери кийинен арыйдылар маннан учатылгар оннан сыйгата суок суруярга алгаха суока акарга туһуланмы сүйүстөн такса кинеге энциклопедия наука онна үйрек литература караллар. Онан тылын өһүн сайындарын билигдин каңытын багалагы жоңго септе аксаңа условия терийдилер.
Был центр самой главной сэлладин, был хазбиди сахасирин алоктоо, нуча тылын билерин, сепке сурьерин күйрдектеатчин. Библиотека грамотности ден, был центр игер кирер. Центр грамотности книгелер реген был бодах. Библиотека грамотности деп атына беге книгелер тугынан хаңарауд. Антон центр грамотности дир болу апатына беге онна книгелер бепалар, онна үтылықта ғатын бұланғы тұра мероприятиялар болу. Артикадағы Сударственный агротехнологический университет мені қаңаласылуғын тұй қағайстотын управление та етенне улу спетлуған қағайстота бейргілілерге сөбілен түйәрістілер. Тұй қағайстота сайдаргар некетінің студионлары практикаға тағарарға етенне выпускниктары үйлерінің қатчарға үйлелеяқтыра. Ходорон әлігер 2015 сыллақтан түйе қағайстыбатар иллен Алтайтан кәлбет 200-ші күгіл степной бароудан ақтыр едер. Улуыз бір улахан қағайстыбатын кадыры Артикатағы Государственный агротехнологический университет кумағыға илей баттыған бергөлілерге доға бар түйерістілер. Наукаға сетихилер бітер, наукаға оңырын тахар бұт разработки ден аттына, сол нүтчалы ол оны туаққа келер еқпетін бағара бұт, мұлыққа келер еқпетін бағара бұт. Құлыбырады бігеге ол оныңық разработкалар бұтын өтен үрбаларға, тұқан аластарға, әңкелері мен әлейін яғана рөкка үшігі ағалы бұт. Оның жонлар дағыны сәрге әтілер, оның нәсөбілі әтілер. Оны білген бұл мәңіңі қаңалас ұлығын күтті доғы бар түйәр сәммет, тәрлітелері күтті доғы бар түйәр сәммет. Оғылыры етерге, үйеретерге, оның олығы тұпсырырға өсі дағыны тонқы қалдан үйлелек біттейін саны бұл. Түйеде қағайстыба күн тұруылар. Бұйыл 300 тоннаны бейлері оттон итеніне әбі етілген бұйылғы қыстық әтенге асты. Бұл сонда өте студентеске тәрәттерге нәде біт көрі ұңғыруту бір білейін ұлған проблема. Көрі ұңғыруту бір. Тұхан ары бұт. Онда тұн ұшын сапарабыржденеға ме үлілген көрі тіпіт. Артикатағы Государственный агротехнологический университетка күн бүгін 2-тіғіншеттен тақса ұстудион очнай форманын өрінер. Сыллата 300-тен тақса выпускник тұй ғайстыватын салатынан ара сиделері бағалан бітерәлілер. Бұл оғылы бұтың үлінен қатшы сылықтан маңына кәлін бұл қағаштыр күтті бізсен, бақаншылар бізсе үлім естетін көрсеті мұны оғылы бұтың үлінен қатшы әрі бұт көрсетінің ұйтақын жабын білейін. Бұл құрдық бергіл өлі әргесі білің емені қаңыласылуғын құрау бұт құту тұмыл құрдық ұлақан кәпіретептері кәдірі түйелістілер. Гүлнара Мосова, Артур Старастен, Сақа Телевидинеті, мені қаңылас. 2012 жылдан Сақа Хергер Белетінер Бұлчук күнін тәрчетінен бұл күннерге Тұстақ Тәрәхіндер Республика үлдінен ұтылықтыра, онтон бүгін Комсомольская болосыққа үгәз болбұд Бұлчук бұрудылағы ұттар бұғыларын, тағаларын сыңылыр бұстапқа тірелінде. Бұстапқаны беге корреспондент мәті Иван Яковлев тиен көрді. Үтүрен моргүйер ол атырақ тайғаға Бұлчукқа байынай бәтті қайспытын бәлеті. Жә бүгін Бұлчу түттары бұғыларын тахаларын сыналы ретейіне ұрас ханнағын бұғарар бұстапқа Комсомол болуысы тұғарыттар үлінне. Покуровскай лоқтауға Иван Спиридонов саға Бұлчу түттіне елін Сибир лайкаларын иппита тұтча сыл болла. Маны күттары Бұлка сылжаларын оны мажу таға көріңнәқтеріне ехін ордырыр. Бұстапқаға үрі бәйтеттен Арарбакал жасылжар түйет састағы доғырына қалбыт. Та мен восточниктары өбілуін. Восточный, онын хақа үттарын өбілуін. Күгін тымныға тұлғырдақ, мұжы таға, онына тәкі еға әрәлілдәқ, шығай качествуатын көрін өбілуін. Онында тұн, ғылауынай бұл чүт болық тағыт. Туғала, жаңға туғалы, кейтілін істер. Бұйылғы бұстапқаға лайқы 5 көріңін олы бәтері елін арға Сибир, Нұлчы Европа, Карел, Фин, Расханнағы дене саға Бұлчут лайқатын көрдірділер. Бұттары сыналығы Новокузнецкайты Нанан менен Александр Попов келлі. Маңнағы категориялағы эксперт Бұлчут ұтқанын бұрудатын бұл көер сұйғатын тұғылауын білететі. Очень красивые собаки породные, есть явные помеси. Где-то привязаны издалека. Но это всегда так было. Охотники в поселках глухих, для них они не понимают порода. Для них главное лайка. Рабочая, им все равно восточница, у тебя рабочая, у меня рабочая, вместе повязали. Так все-таки делать не стоит.
Таха болчут и тигр болгом то латта. Она чабты күстен тахса бир типте. Холата үтүкчү бхилах тахалах жүхнегд бар болгана. Төрүт борода сургунан бичигинен бигергенин сөп. Бүгүнгү терехин оны ситиерге төхүй болу. Мансерге болчуттарга иттергер документ оттарылдыргар кекке көмөлөк. А то бок яники хилдерге жан блигин ит документ урдаган сханереллер. Были иттерны олары атланалар, она ит были бейте чисто кровны борода. Табар болох тахтенер олен урдаган документ тутухаллар. Өркемнәк тоқтобыл кәнеттен республика расмонығыттан мұстубуд бұлчуд үттәрі итер жон ирі қоры кепсетен сұрақтор үтоғытыса қаста хантарғастылар. Оттон атын бұлчуд бұрудаттарға, ол хигар спаниеллерға, лабрадордарға, дыратқардарға намы тірәхін атыржақы егар бұланынанар. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениетте, Джокускай. Приятель Андрей Геласимов сахалытыл бастамы цанга кенегетин сүрэхтэйте жажда ден кэпсиани тотальны диктантер читнен гытылыбот юрегри фестивалыгар билихиндерен тураллар. Кенегенет Данил Макеев, Валерий Луковсавжолустан, онна Афанасий Гуринова парчилан сахатылгар тылбастатылар. Кенеге опсая балтыра тыгынч экземплярнан мэчаттэнда. Онна минемиятын бир босардана, онна сес ден гэдэн тирихнес кохонна кэпсиани тылбастатым. Окудук манна аптар саха күгэ Испанияга хэлдян, Барселонага хэлдян, бу улсага тибэлтага тибэхэр. Улгынан ман кине сардана дянатын бу Каталонис олохта кихи интерехэргэн кыска көмэлэхэр. Онна бу хэддэгамна интерехэнэ дян бу Каталонистарга Барселонага лора каталонистарга сардана ден национальный инкюдахтар ебит. Ол тухынан бу кэфсианхидан тирихинейдик хурулдар. Народ мастара Россия народ нюрегритин сахарин культуратын туйгуна Россия художниктарын союгун члена Ольга Ивановна Гуляева агуэмбе сахнан ологун устатай бы туппу тюлетин быстапката көрячу болгамдатугар турда. Итен нексикуля Олексиятна народтор дугурдогуларын жетигер кинене честир жоро тирахин молан аста. Беле жүгенге коллегам Татьяна Филиппова арытта. Олгун устата охуру оюуну аян тахарбыт. Народ мастера Ольга Гуляева агуһун 5 сахын доллар өрүгөйдөх үбүлөйүн билетир жоро терехиңе бир үлөннөктөрө, үйрөнөчүлөрө, искусство эгетин керехиттере муһуннулар. Ольга Ивановна 1906 жылдан сагалан күн бүгүнүгөр дери крадаханы аттаран кыбыдан тигинен үлүхүер. Илитигер инне туппут маңнайга түгенин субу барды өйдүр. Инне туппутум мен агыс аспыттан. Кыгылгаттан сери кемете тун тулая кого итерле итемигин бир састах эмексин улбыты олатыр бары териги бар бүтэтлери инеңнан мигин итилбыты бодой багыды доңа Кини Ленскейге күн сирин көрөн онно түөт сахагар дери олор бута. Билигин ологун үтүө кемнере аспыт таптарлаг дойдутунан кебеини аттыр. Жиңняк төрөбүт дойдум мени кебеи улууга дейбин. Мен келген таксыбытым кокуйтан төрүттээх, кебеиттен төрүттээх. Эдерки хияка историк архивнай Москвага бүтербитте. Ол кентен 1906 жылдан ыла кебеиттен араксыбакка кебеи мен дойдум. Терехинге бир дойдулактара кебейлер келен истинг агарделерин анатылар. Уанна мастер Эдер Эрдэнге мэссионин оңорон ураты белагай ууннулар. Ольга Гуляева истеннен эрэ быхытынан ухулучу болбакка атында эгегас тихилэхтик үтүү солухалларын үлэлэбитин. Бирге үлэлэбит доғоттора бихремден кепсэдилер. Худорусын училищега бир гүлэлэхэ жүйбут. Ол бремакіне не мэстылын беререт. Оно бихэгэ даже художник була дихан ават этивит. Он тупут келен бұлту бэдэттан дейті жоғырдақ боланда. Ахуан алты хылақтанылла бұл маннык истенге кейден барлыта. Бүгін өсі үлэлерін бұстапката үйрүлэх быхыга арылынна. Кихи хараға халтырыяры жерекен оңықтар, мастер өркемнәк түбікте әғулетін түмігі болалар. Кені қатыламат бошырыгар сүгіруе, әғарды тылларын аны үгіз көліне өрінәтчілері мұхыннулар. Семәхін галерия кәлеммен сағалыр бар, бұл Ольга Ивановна Гуляева, онына Татьяна Николаевна Шишигіна ден, кенілер меха білетіргелі бастақы хол бұнар бүджеттер болалар. Ольга Ивановна омук сирнеригер бир бастыкынан саха уран ийин атаппыт кейнен болар. Республика тәгәрә болбакка бүтүн дойду ан дойду тахымнаак бөдөн күрәктегилер муңутур кыйлактыра. Татьяна Филиппова, Григорий Николаев, Саха телевидениете, Джокускай.
Горный Берджигастягар художник, артист, музыкант Уанна Августина Филиппова, Ярпондат Нкеголячи, Терисячи, Сергей Бугаев, Африка, Лдитата, Сили, Келер Сюжетка. Былырын Санкт-Петербург корыкка ақсыз народтар икердаларынағы культурный форумға Сергей Бугаев Африка этитінен ұратыл құдуғынюк маделер Августина Филиппова айымнеларын кәлер көлінағы терердер сұрыптағы айар пуында тәрелебді. Сылығығыр Санкт-Петербург оны жокускай кораттарға үрдік тағымнақ бұстапқалары тәрәхінері ғыттылар. Августина Николаевна бәйтіне терінен таңас 200 тыл бүттен аттыр. Ол курдық беге сақалбыт серен бұ таңағын философиятын дереңетен он тұғыбдың әдері чаққа қалыры қайын ден әтейлі. Ол курдық болар бегеқа именно бұ профессиональный үйрақта жыңнақ индустрияны терердер сақа үші татықсықтақ ден. Бұ болар беге сақалбыт серен имиджа үрдетеге тағары ден. Бүгінгі ғылжыппыт ұуя кәйәрі суық кәрі емнелар айылын тақсар. Августина Филиппова лабораториятын әлі қарағынан аңмаңны ғытын көрді. Мне кажется, на мой взгляд, достижение Августины Николаевны заключается в том, что она находится на самой вершине вот этих вот достижений в области национальных костюмов. Поэтому я как раз сегодня вот в своей речи сказал, что чтобы якутяне не думали, что Августина Николаевна – это национальное достояние Якутии, это, безусловно, национальное достояние всей России. Айар тутар ки бравла рамка егер хиджбат. Кини буллана рамка таханан таккар булланыре, учонере бли сайды онна улахан аймилаг бли таккар. Хоры мин биеги көрүү бит оннук, онна Николаевна, Августина Николаевна биегине хиджанарен холобра бу традиционный таңас туох суулталагын аргы айдык истен олорун кепси хиджар бахара хиджар пуанда инники соругунан Августина Николаевна айымнеларын дойду культурна кинигер Санкт-Петербург оракка илчен кең арагага таргатыы болар. Адлиана Тыстырова, Айдын Говицына, Михаил Мардовской, Михута, Горный Берджигастяг. Кин куратого искусствотни кишнюмердяг осколатын салатыгар мажир копатнан бастыкан дудудағы эдер пианистар конкурстарын көрсе улақан кенсер болан аста, беретенетте камус устарону хуттан 14-дюгер дери Москваға сақайрын композитордарын аяр өледерін белехіндерер, тарғатар онна сақа бастыкы композиторын атын уэтетер улақан тирэхін ытылыға. Анды дудағы конкурска кыттар бағытын Кытай, Япония, Сербия, онна Россия арас кораттарын 31 пианиха билдер бет. Музыка үрдік осколатыдыттан чөрапчытағы онна бүлітәғы оғы искусствотна сколаларыдыттан конкурска 10 кеге кыттыға. Музыка үрдік осколата ұшталары бара активна участие ұлы бұд. Онна оғылар бұтын бәлемнәті бет. Де олыны ұйтаныла. Олох улахан үләті бәсті біт. Мартыға, онна апрелыға олох барыта бігені консердер, репетициялар, олох түйінлері күніштері занимасы ғынды біт. Онын білген оғылар бұтын хен бәлемнәті бітті ғанды біт. Колун тұптар хүрбат оғыз мұз ұстарманнығы күнлерігер ұғыз алдан чүрапчы мәңі қаңаласы ұғыздарынан аманнығыд нөйрақты әйін экспедиция тәуелеләді бағалайып пасельскай салғыр. Сүрінсел сорок наука, искусство, онны спорт әйгетігер таланна, леғыда оғылыры көрді әңі тұғыланна, таланнары көрді бөліққы наука чонайдыра үтілі артистар, виртуоз, музыканнар, спорт тренедірі, методистар балы. Оғы спортын салаячылыра, онны ұлыстар бағылықтыра, таланна оғылыры бұланы өйіңі бейгіл өләйін сөбілігейтін ұлынылы. Именно спорт өттік көріп, оғылыры көрді. Сұлғызда системынан таланна оғылы бұлан барын кене кескеден бәрі тақпыт, аңында спорт көріп ұлбаққа кене үстін дашылыған спорт көріп тақ қарабар. Оғылыры түріппеттері тренердері күті көрсігілер, кәпсәтейлер болулар, оғылыр әттерін сүйінлерін чинчейлер, мастер-класстары ұтылынылар, таланыры көрдөөн экспедициясын үләті Улахан Чәңәрінен тұханна. Күріп ап, ербек класс күріп күттірі балыр үші бағылық. Кім түгіп бітінен ұшынан ұры құрдықты. Олар да кенлері таланына Әлбәғы оғылар көлін тұрғытуына астылар, әттейін өттінен бәйлерін сүрдіған көңір сәргеқ жауы оғылар бағылар. Тоқа көлі ебанна? Мен көрсі, көттірі бүйден бәйді. Қайта көттірі дүйте? Нормал үші. Қанды көріңдерге қайта көттірі бүйт? Челнашыны бек, анжыманы ұстыны, оны анжыманы.
Харисона Костя, Хевелин Сюсте Аннина. Я Деливи Костя. Ага, Аннина, Аргуира Микини. Улустарынан сөлден талаанна оғылыры сүймәдден салғы сайынлары хамсағына кәскілеткен бағылы пасиэліске сақа телевидените бұрығын чүрапчы мая. Бүгінгі сұнымы тетіннік әтәнгі болу.